Diaspora irasinzira. Mwiriwe mwiriwe, ku mazina yanje ni Masabo Jean Luc, nkuko mwabivuze, nije nserukira Abarundi bari mu gihugu ca Turukiya. Ego, kujanye n'imyiteguro ko turitegura neza cane, umunsi turawiteguriye cane, kandi Abarundi bari muri iki gihugu barawumva cane kuko waje bawushashaye. Ego, hama kujanye n'imiteguro two turagerageza kwitegura mu ma province, kuko Turukiya ni nini kandi Turukiya igizwe n'abanyeshure hanini, diaspora yaho. Rero twaciye tuvuga ati kugira tubagore rwose reka biyorganiza aho bari. Je nkaho ndi Istanbul bariko baritegura cane cane gose, ariko no mu yandi ma villes bakaba bitegura. Inzego zacu ziri ngaha twarababwiye, bari mu ma villes atandukanye ko babitunganya neza cane, ko baza barampa amaraporo bambwiye ko ibintu bigenda neza cane. Kandi Turukiya ni nini cane, itwara ibihugu 8: Irani, Ukraine, Pologne, Pakistan n'ibindi. Nabo nyene turafise ama antennes, bariko baritegura cane, biriko bigenda neza. Nko muri Chypre du Nord, kubera hariyo abanyeshure benshi, nabo nyene twaravuganye uyu munsi, akaba bayiteguriye cane. Nibaza yuko bizogenda neza cane à 100%. Hama kucerekeye inyubako ya diaspora, nayo nyene narakibabwiye, bavuze ati iciyumviro kije hageze. Nabo nyene bavuze ati yuko bazogira ico baterereye, nabo nyene ntibashaka gusigara inyuma mu iterambere. Ego, nizera neza ko bizogenda neza. Urakoze, mugire ibihe vyiza. Reka ndaguhenda kwa yagize diaspora y'Uburundi. We muvyeyi w'Abarundi baba mu mahanga, niwe muhuza w'Abarundi baba mu mahanga, ni nawe udasiba kubibutsa ko amazi n'ahacu hatibagira ibumbeho, maze ukabakaburira gukunda ca gihugu cacu c'amavukiro, Uburundi bwacu One bwa Nyaburundu. diaspora, one destination. Hey, yeah. Diaspora irasinzira.